Duarbagori, Kaziranga Kohora PS along pen. Non ke netum Diphu pini rally kachetongji si kedunlo, lasi itum chetong thulang pen la ning chingsam ke kardom. Nangli ke konat pen le ho? Neli constituency. Non amat neli dak spokesperson si klempo. Mepik lo lasi ekdom mane kachetong netum ke pining APHLC haivek. Oh, haivek, pura haivek. Confident lo. Lapen jo apu alangli. Lapen ekdom ning chingsam ke ekdom pining ke. Chetong rapet lo. La netum neli along, Hirhiri a-PS along, chipatuk, nai bang lo lata. Kalang ma. Teron asang ho. Oh, kalang ma. Oh. Lasi nangli abang ke Duarbagori homosti pini. Oh, Duarbagori haladak ne Kohora PS along bortoman spokesperson la Lamjang sir ko si kacherap. Oh, Lamjang sir ko di. Oh, penang ke netum Kohora along abang ke non ta ahok alam si ne jaidak lo. Oh. Haladak ke kaprek ador ke avelo. Oh. Na BJP te ne banghini do gundagiri atum. Tame a-family an ke la APHLC nati bang jam lo. Oh. Lasi hadak ke Duarbagori ke non ta pulo jo. Congress punon BJP atum haladak ke ne poisa nangpakhoros thap inut. Hadak ke APHLC amonit nangte, J I Kathar amonit nangte, lapen J I Kathar sar nangkejapon alam ta anuttin. Abang hutin non ta aning lut chok ajat haladak ke. Ya, ko la, neli pini laso itum kachetong lo ko. Oh. Aru ningkangsam thu alam, ningkarong thu alam abang lapulo. Oh. Neli along tata APHLC atum tangho, Congress atum tangho, BJP a-mass joining along dun-o, ipu mati hodi. Oh. Lake angkur kave alam pule pu data un. Nelitum neli along abang ke ajahak atum abang ke nelitum si join dun noi ketoi dun thudu. Sama sama tu. Oh, nelitum si join dun noi ketoi po. Oh. Anke hadak lam pa-en dunpo. Oh. Hala pu alam si atum nelitum abang ke en dunsi. Oh. Policy mukha ke apply thulo pulo. Oh, lasi hala BJP atum chemathari. Oh. Je latum nangkejoin dun atum. Anke itum monit lo pu ke la chemathari la. Chemathari lake. Lake netum chingvai joi po netum si latum join dun ma. Oh. Anke netum aphan unti nang soksa dun jo la pu di ho. Ya. Ahok lo netum la ta la ton tik klem. Oh, anke nangtum ta la pu klem. Oh. Anke mo la election aphrang phrang lo ta di ho, mo latum vang ko mati. Oh. Avelo latum hedi mo haso si a-reaction abang klang. Oh, okay. Lasi Tuliram Ronghang lapen BJP atum. Oh. Ning chibi tame. Oh. Je BJP along nangkejoin dun. Lake nanglitum amonit vet do pu ke ning chibi. Kalang, kalang, kalang. Athe, ako ilitum ning chipathe me je non amat kecho mo ave kejun mo ave pusi, ongdung akhar kabi atum abang ke. Kachongdat dun. Kalang, anyo man kalang. Dem la. Sita neli ning thepik je mo arnisi ke latum amethang akhei longri aphan chinghon pen. Vote ta abang ke latum keche kebe aso aphan pivek la. Kalang, kalang. Latum ke mo arnisi ke J I Kathar sar kejapon APHLC along dovekji. Dovekji, ahok. Lapen latum khei chinghon duk. Ahok lo, lapen ahok lo. Aso asu rengdok rengni pen chubulongji aphan latum aning hang. Aning hang, kalang. Apotsi latum non ako hem rit kachesolai amethang suli muve apotsi, pine pharo pho throk. Pharo pho throk. Ajoine si latum dun chot pusi neli tame, ke-ong no Karbi arat ke dopik. Eta mo arnisi latum vote kejok apor nanglelote, non BJP along kedun a-Karbi atum. Anke, ba tribals atum. Anke, mo arnisi. Je BJP ke dhormo alam pen punon, itum aphan sungji pu chini, lapen det longri kerai komji atum kali pu chini. Chini. Mo vote kejokji apor ke latum ke APHLC aphan jok lapji pusi nelitum ke ningke. Pen nelitum APHLC kehai arni nangle tanglo. Kehai lo, kehai lo. Council non tin Karbi Anglong kejapon atum ke hai. Isi ke latum bhur. Kalang, kalang. Mass joining kebi re ke. Mass joining. Alangtum ke ruling party lo. Ruling party lo pura si, atum si mass joining kebi. Mass joining ke, terak mimi alam. Terak mimi ke, terak pik haya. Terak pik haya alangtum mass joining kebi ko ba. Kalang. Ako isi neli pura mangtung hadi. Latum arnisi Diphu along kedo jakong kave cheplang de. 1,27,000. Di 1,27,000 APHLC a-Congress atum BJP along nangjoin dun laplo pusi ya, latum chigar tam lang mati. Kalang, kalang, kalang. Election program dolang ya. Lake anta angkur kave alam nangle. Anta la an kejoin lo pute nonke latum ke camping dam nanglo ko ba. Dam nangnelo lake. Camping ta dam nangnelo. Dam nangnelo, election ke camping dam nangnelo. Bi nangnelo. La, la, la. Itum abang le churi dunthu na. La, la. Di hala ta dam nangnelo. Kehai sang lo mat. La, la. Ako ruling pute le ko pusi la an kejoin arat kejoin. Join mu dolang ma. Ko nat si ke dolang ma. Lasi opinion neli pini laso achetai pen kepuji abang helo. Nanglitum BJP angbong team BJP. Karbi Anglong team BJP atum Mentu si ke join thuji ma pu BJP abang. Kalang, kalang. Team BJP atum. Karbi Anglong team BJP atum. Komantu si BJP ke join ji ma. Hala abang join non anke pajut noi. Pajut. Mass joining program pajut noi, nangkardom lo nelitum. Lasi choningri lo. Nangtherak konthu meme lo. Choningri lo kadokave Karbi Anglong arat atum. Team BJP atum join ma, pajut noi ke mass joining program. Lam lam de ho. Pining asengkan abang ke APHLC kehai lo de.